Нацисен пӗрлештернӗ организацийӗ 2013-мӗш ҫула шыв пуянлӑхӗ тӗлӗшпе хутшӑнса ӗҫлемелли ҫулталӑк тесе палӑртнӑ. Ҫавна май ачасене ҫӗршыври юханшывсемпе тӗплӗнрех паллаштарас тӗллевпе Вырӑс географи обществи Раҫҫейӗн чӗрӗ ҫӑлкуҫӗсем проект пуҫарнӑ. Унта Чӑваш Енрен пӗртен-пӗр шкул хутшӑнма пултарнӑ. Никита ҫул ҫӳреври кашни самант пирки тӗплӗ каласа пама пултарать. Кашкӑр йӗрӗсене курни, Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи асар-писер ҫил тухса юхӑма хирӗҫ ишнине те нимӗнле те манса каяймасть. Шупашкарти 38-мӗш шкул вӗренекенӗсене республикӑри ытти ачасем те ӑмсанма пултарӗҫ. Вӗсем Раҫҫейӗн чӗрӗ ҫӑлкуҫӗсем проекта хутшӑннӑ. Ҫӗршывра ун пек чыса тивӗҫнисем 36 ушкӑн пулнӑ. Иван Дубанов ҫамрӑксене экологипе географи вӗрентес енӗпе ӗҫ хатӗрленӗ. Ӑна пилӗк тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртнӑ. 30 ҫула яхӑн тӗрлӗ ҫул ҫӳреве тухакан Иван Степанович хӑйӗн ҫине яваплӑх илсе ачасене Сӑр тӑрӑхне ертсе тухса кайнӑ. Пирӗн та тӗпчемелле пулчӗ темиҫе кӳлӗ. Вот, лайӑх кунсем пулнӑ пулсан эпир кашнин пултӑмӑр тӑватӑ кунлӑх кунлӑха ӗнтӗ. Улатӑр, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле. Вот пурӗ ӗнтӗ 100 ҫухрӑм ытларах тумаллаччӗ пирӗн. Нумай килмерӗ, ытла сивӗ пулнӑ пирки. Сивӗ кӑна мар-ха, сиввине чӑна чӑтма та пулать. Ҫав тери каҫхине хытӑ ҫурӗ, ҫумӑр ҫурӗ. Ирхинче те, каҫхинче те юрлӑ, ҫумӑрлӑ пулчӗ. Сивӗтрӗ ҫурҫӗренчен ҫӳл хумӗсем питӗ ҫӳллӗ пулчӗҫ. Вара питӗ-питӗ йывӑр пулчӗ. Ҫавӑн пирки вара эпир Пӑрачкава ҫитсессӗн малалла каяймарӑмӑр. Сӑр тӑрӑхӗ кӳлӗсемпе пуян. Унсӑр пуҫне кашни сӑртлӑ-туллӑ вырӑн, юхан шыв историпе ҫыхӑннӑ. Ҫитес ҫул унта тата ҫитсе килме тӗллев лартнӑ ҫут ҫанталӑка юратакан ҫамрӑк экологсем. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.